Mejor con Gaby Vargas. Presentado por MBS Radio. Comunicación, imagen, familia, mente, cuerpo, espíritu. Mejor con Gaby Vargas. Considerado causal de divorcio o un fuerte motivo de separación, como versa en muchas historias matrimoniales, el ronquido o síndrome de la apnea obstructiva del sueño es un trastorno que se caracteriza por interrupciones totales o parciales del flujo respiratorio mientras duermes. En nuestro país ya es un problema de salud pública, pues está asociado con las principales causas de muerte como diabetes, enfermedades del corazón o hipertensión. Los ronquidos son generados por vibraciones en los conductos del aire al momento de dormir y relajar tu organismo. Cuando duermes, los músculos y tejidos de tu faringe se relajan y producen así un estrechamiento de las vías respiratorias. Al reducirse ese espacio, el aire que inspiras llega a rozar las partes blandas del paladar y tu campanilla. Ese movimiento es precisamente la causa del sonido del ronquido. El sonido producido puede llegar hasta los 92 decibeles. ¿Te imaginas? Para que nos demos una idea, el tráfico en la Ciudad de México, desde adentro de un automóvil, llega a los 85 decibeles. Y el tren del sistema de transporte colectivo, a unos 60 metros, unos 95 decibeles. Así como un MP3 en volumen de 5 a 10 genera unos 94 decibeles. Cuando este proceso se repite muchas veces a lo largo de la noche, el afectado se despierta constantemente y por tanto no descansa bien. ¿Por qué los ronquidos? Según la National Sleep Foundation, 50% de las personas con apnea del sueño son obesas. De hecho, una forma de tratamiento de ronquidos es hacer ejercicio y bajar de peso. La postura es otro factor importante que genera el ronquido. Si duermes en un ángulo poco adecuado, como boca arriba, los ronquidos pueden ser más prominentes en tu sueño. También si vas a la cama luego de haber ingerido alcohol o pastillas para dormir. Otra causa de gran importancia es que tengas la mandíbula retraída, lo cual suele remediarse con prótesis bucales que te sujeten la mandíbula. Por lo general, los ronquidos aparecen en las personas con el paso del tiempo. Lo más común es que aparezca después de los 60 años, aunque algunos niños y jóvenes también roncan. Me parece importante saber que los ronquidos pueden inducir a un ataque cardíaco o a un colapso. Afortunadamente existen diversas maneras de combatirlos. Algunas de ellas son a través de implantes no quirúrgicos colocados en las vías respiratorias para abrir el paso del aire o por medio de sujetadores para poner la lengua y la boca en posiciones adecuadas. En casos severos se recomienda también colocarse un aparato especial que le proporciona aire a presión a la persona para que respire. Asimismo, existen alternativas un poco más drásticas como la cirugía, el láser o la radiofrecuencia que acortan o endurecen las partes blandas, las responsables de nuestro ronquido. Si padeces de esto, es imprescindible que busques una solución, pues un estudio realizado en Estados Unidos comprobó que existe una relación de causa y efecto entre este padecimiento y el desarrollo cognitivo mínimo o pérdida de la memoria, condición que previamente se ligó a un proceso de envejecimiento. Por ello, es importante que sea cual sea tu caso, visites a un especialista y te asegures de seguir un tratamiento adecuado a fin de corregir este trastorno de sueño y no perjudicarte ni tú ni aquel o aquella persona que duerme a tu lado. Dormir plácidamente y dejar dormir es otra manera de vivir mejor. Comenta y comparte a través de Twitter. Gaby-Vargas. Gaby-Vargas. Mejor con Gaby Vargas. Presentado por MBS Radio.